Pamiarsa, Festival Nusa Penida mawali kamargiang olih Pemkab Klungkung tur sida ngedautin manah wisatawan antuk rauh ka Nusa Penida. Indike inucap kaselehin ring silih tunggil Pelabuhan Kusamba antuk panincapan panumpang nuju Nusa Penida. Festival Nusa Penida mamargi salami tigang rahina ngawit tanggal 5 kantos 7 Oktober warsa 2023, tur sida ngedautin manah wisatawan asing wiadin krama lokal Bali antuk rauh ka Nusa Penida. Kahanan inucap kacihnayang antuk nincapnyane krama sane nyebrang nuju Nusa Penida nglintangin Pelabuhan Angkal Kusamba Klungkung. Kapten kapal ring Pelabuhan Angkal Kusamba ngwedarang, katahnyane rahina krama sane nyebrang nglintangin Pelabuhan Angkal ring Kusamba Klungkung seketan diri, nanging salami pamargi Nusa Penida Festival sane kabungkah 5 Oktober, wilangan panumpang dahat nincap nglangkungin 100% rahinannyane. Panincapan inucap manut Ade, becik pisan tur kaaptiang sida rajeg mamargi. Parikrama sakadi inucap kaaptiang sayan akeh kamargiang mangda pangrauh wisatawan ka Nusa Penida sayan nincap tur mawasana ring kasukertan krama irika. Dari siang, siang mulai sampai sore, banyaklah yang liburan ke Nusa Penida. Rata-rata berapa, Bu? Sekitar ya, biasanya kalau hari kerja gini, hari biasa, 50-an penumpangnya. Sekarang udah naik sampai 100-an lebih. 100-an lebih. Ya. Untuk boatnya sendiri yang dikelola itu berapa boat? Nah, untuk kapasitas yang saya bawa itu nama boatnya Angkal 6, kapasitasnya 158. Nusa Penida Festival kaping nem pacang nyobiahang makudang-kudang acara sakadi pamungkah sane kadagingin antuk upacara mulang pakelem, parade tarian, pameran UMKM, mareresik pantai, pelepasan tukik miwah sane lianan. Riasa, Bali TV.